Siga Tabu vinaka. Happy Sabbath. Noqu na kalougata ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni na luve ni Kalou ni tiko rawa ena ena vale ni Kalou ena iti ni Siga Tabu vinaka nikua. Kila ni da marau tiko, da vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni bula vinaka e solia tiko vei keda. Da qaravi tale mai na dua na macawa, da mai sota tale ena Siga Tabu vinaka nikua me da mai veivakadreti, da veibolei ni bera ni da lako curuma tale yani e dua tale na macawa vou. Kila ni da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Marau kina ena yakavi nikua meu kidavaki kemuni kece sara na luve ni Kalou ni sa tiko rawa ena vale ni soqoni ena nona iti ni Siga Tabu na Kalou ena yakavi edaidai. Kila ni da duavata, da vakabauta ni lomalagi sa tiko vata kei keda, da kidavaka na matavuvale vakalou ena yakavi nikua, na Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Da kidavaki ira tale ga na agilosi savasava ni Kalou era tiko maliwai keda ena vuku ni soqoni ena yakavi nikua. Vosa ni Kalou e vosa tiko kina, na agilosi i Jiova sa tiko voliti ira, era sa rerevaki koya. Au kidavaki kemuni kece sara tiko na luve ni Kalou ni tiko ena vale ni soqoni ena yakavi nikua. Cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na isolisoli, ka vaka kina vei kemuni na itubutubu ena yakavi nikua, ni sa kidavaki. Ke dua na vulagi e dabe maliwai keda tiko, ni sa kidavaki tale tiko ga ena yakavi edaidai ena nona loloma na Kalou. Sega ni guilecavi ira na wekada era vakarorogo tiko mai ena Facebook Live ena yakavi nikua na live stream. Sa ra kidavaki tale tiko ga ena soqoni ni nona kena mai tini tiko na nona Siga Tabu na Kalou ena yakavi edaidai. Au na kerei keda ke rawa ni da na tucake me da na lagata vata ga na Sa Totoka na Dromu ni Siga, e? Sa na kerekere, Aunty Sai, kere ni. Tekiduru, tekiduru me caba na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni Turaga ena itini ni nomuni siga. Keimami vakavinavinaka na kena tekivutaki mai na nomuni siga ena yakavi nanoa, na veitukutuku kece sara, na message ni vakarautaka me rauti keimami vakavinaka, keimami sa vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Otioti ni tukutuku ena yakavi nikua Turaga, sa kerekere Turaga ena yakavi edaidai me na vu ni noda vakatamata me rogo duadua Turaga na domomuni ena yakavi nikua. Kerea Turaga ni vakarautaka na qele lewe i keimami. Vei au Turaga na nomuni tamata ivalavala ca. Ni vosa ena vukuqu Turaga, me rawa Turaga ni vakaibalebale vei keimami Turaga na neimami soqoni ena yakavi nikua. Keimami kerea veivosoti. Kevaka e tu na malumalumu, keimami kerea Turaga na nomuni veivakasavasavataki. Ni bera ni vosa vei keimami ena itini ni nomuni siga, Jisu na iVakabula. Emeni. Sa vinaka, na siga Tusiti beka au sa raica na yacaqu ni sa lako cake ena vuku ni vakaitavi ena tini ni Siga Tabu. Sa tiko vakasamataka na ulutaga cava meu na vosa kina ena tini ni Siga Tabu ena yakavi nikua. Kila ni sega ni rawarawa na vakaitavi yani cake, dabe tiko e lelevu era sa lotu makawa tiko mai, e levu sara beka na experience ni bula era lako curuma mai, mai vei au, au duri tiko yani ena yakavi nikua. Ka au sa masulaka Turaga, cava beka na ulutaga meu na vosa kina ena itini ni Siga Tabu. Au sa vakasamataka sara tiko dua na ka au a lako curuma ena vula sa oti. Na dua na kalasi au curu yani kina sa qai tukuni vei au me caka na self check in. Ka ke na rairai vinaka meu na vosa beka vaka e vakalesuya tale na noqu vakasama ena gauna ni noda vuli. Na gauna eda dau curu yani kina e loma ni dua na kalasi, eda na tarogi se kacivaki na yacada, eda qai dau tukuna na cava? Present se absent. Vakacava na noda bula vakayalo? Sa mani tovolea meu raica na iVola Tabu, au qai raica na Karua ni Korinica, na kena wase e 13. Na tikina au gadreva meda na veitalanoa kina ena yakavi nikua. Na Karua ni Korinica, na kena wase e 13, na tikina e 5. Sa qai biuta vata na noqu ulutaga ena yakavi nikua, na self examination. E? Au sa sega ni biuta na self check in, sa self examination. Toso tiko na noqu masulaka tiko mai na ulutaga, au raica tiko na nona veivakarautaki na Kalou ena vuku ni so na ka au lako curuma tiko. Dua na verse of the day au biuta cake na neitou, dua na tikina au biuta cake na neitou band ena loma ni macawa. Ena Same na kena wase 25 na tikina e 4, vaka tiko na kena rogo: Kemuni Jiova, mo ni vakatakila mai vei au na nomuni sala, ni vakavulici au ena nomuni lakolako. So tale ga na ka au lako curuma tiko mai ena rua na macawa sa oti, ena macawa sa oti, sa vukei au meu vakadeitaka e lomaqu ulutaga oqo meu na vosa kina ena itini ni Siga Tabu. Dua na ka au lako curuma tiko mai na rua na macawa sa oti, na noqu sa vakila na noqu icegu. So na gauna meu dabe tiko, e sa sega ni taura rawa na kequ icegu. Rua na macawa sa oti au sa vakatulewataka e lomaqu, sa cakava na self examination. O yau meu sa na biuta na lewe ni manumanu kei na fizzy drinks, na juice. Vakavinavinaka vua na Kalou, sa katolu ni macawa meu sa na lako oqo. Au vakila na noqu bulabula vinaka. Self examination. Vica tale ga na, veirua tale ga na macawa sa oti, au rogoca tiko e dua na itukutuku me vaka au wasea tiko yani Tisai, na sign sa yaco tu ena dela ni vuravura eda bula tiko kina oqo, sa dua na ka na wele. Au sa tukuna vei Tinai Sefanaia, kakua na wele. Kakua ni da wele. Meda sa vakarautaka tiko na noda vakanananu, kevaka e dua na ka me na takoso, vakacava na noqu bula ni matavuvale. Au kila tini Siga Tabu na macawa sa oti e Australia. Sa dua na ka na noda vakaosooso keda ena vuku ni cava? Ka me baleta na ilavo kei na cakacaka kei na ka kece. Ka da sa sega ni nanamaki tiko, dua na gauna eda na cava? Eda na sotava dua na gauna dredre sa tu e matada. Self examination. Macawa sa oti ga, au sa tukuna vei Tinai Sefanaia, o Jeff sa duatani na nona itovo. O koya me sa na vakadaberi, me sa na vakavulici, baleta ni cava? E sa vaka e tubu cake na viavialevu. Se qai yabaki 5. Qai vakacava vei kemuni na itubutubu ni dabe tiko ena yakavi nikua? Koya sa bau veiyacavataka na 15, 16, koya sa 20. Sa dredre meda cava? Meda vosa vei ira. Keirau sa qai yabaki 5 oqo sa kaya sega, au sa sega ni rawata na vosa. De rairai vinaka me daru sa vakadaberi koya me cava? Me sa na vakatavulici ni dodonu me cava? Vakarorogo. Self examination. Noda dabe tiko ena yakavi nikua. Vakacava na nomu curu mai ena compound ni valenilotu ena mataka nikua? Vakacava tu na ivakarau ni bula, na vakanananu, na nomu relationship, na nomu bula vakataki iko, nomu sotava beka mai e dua na ka e gaunisala, e vinaka tu na nomu curu tu mai? Sa vakarau meda na curu tale i tuba. Self check out mada. E sa bau veiveisau mai na itukutuku sa rogoca na loma ni siga nikua, se sa qai sivia ga na ka o vakanananu kina? Yakavi nikua na iVola Tabu e gadreva me vakadaberi keda ena dua na vakanananu ni rui bibi meda dau cava? Meda cakava na self examination. Meda taroga na yaloda. I vei na vanua au sa tiko kina ena yakavi nikua? Da kakua ni wele, veiwekani. Sa wasei tiko ena yakavi nikua na ivakatakila. Na ivakatakilakila sa yaco tu e vuravura nikua, kevaka meda na wele, o keda eda na vakataki cei? Na gauna nei Noa. E? Era vodo ga o ira na cava? O ira na manumanu. E? Rawa ni o dabe tiko ena yakavi nikua i ke, ia na nomu vakanananu sa cava? Self check mada, self examination mada. So vei keda sa vakanananu sara tiko, o yau ni mataka meu na cakacaka, se na yakavi nikua meu na cakacaka. Sega, se Siga Tabu tiko, vo tiko e 10 na miniti. Sa rui bibi na nomu cava? Na nomu dabe mo taroga na yalomu ena yakavi nikua. Vuqa na gauna, meda vosa, meda vosa. E? E yakavi nikua na Kalou e via vakavulici keda. Ke dua na ka meda cakava, veiwekani lomani, dabe mada vakamalua, taroga na nomu bula, taroga na nomu matavuvale, taroga na isoqosoqo lotu, na ministry o iko lewena, sa vakacava tiko? E? Sa matau tiko vei kedatou na isoqosoqo lotu, o vakasamataka, vakaratou me vakarau oqo me ratou dabe ratou na nominating committee. Au lako mai e dua na isoqosoqo lotu, vakasamataka, dua na gauna yaco na veidigidigi, qai dua na turaga qai vola e 10 na page me baleta e dua tale na turaga. E? Vakacava na vakarau ni nomu veivosoti ena yakavi nikua? Rawa ni mai dabe tiko ena loma ni vica na yabaki na nomu lotu tiko, taroga mada na yalomu, vakacava tiko na bula ni nomu veivosoti? Sa vakarau oqo me ratou na dabe, tou qai vakarorogo. Dua na ka au sa lewena vakavica na matabose, sa dua na ka vakaloloma. E keli mai na sui. Baleta ni cava? Na ka ya e tu ga e loma ni tamata. Ke dua na ka me tou dikeva na yakavi nikua, dikeva na bula ni veivosoti. Dikeva na bula ni veilomani. E? Ke dua na ka me kedatou raica na yakavi nikua, me tou dikeva na nodatou bula. Karua ni Korinica, na kena wase 13, tikina kilai levu, kaya vaqo na tikina oqo: Dou dikevi kemudou mada, se dou sa tiko ena vakabauta se segai. Vakatovolei kemudou. Dou sa sega beka ni kilai kemudou ni sa tiko vei kemudou ko Karisito, de dou sa sega ni vakabau. Ka vakaloloma, veiwekani. Kevaka edaru kaya tiko ni daru lotu, daru se cava? Daru se keveta vata tiko ga kei kedaru, daru se roqota vata tiko ga kei kedaru, na bula e sa dodonu me sa cava? Me sa dodonu me biu tani. Gadreva meu na kauti keda ena dua na italanoa tiko ena iVola Tabu ena vuku ni vakasama oqo na self examination. Kevaka rawa ni da gole vata ena Luke na kena wase, Luke na wase 15. Luke na wase 15, na tikina e 17 me yacova na tikina e 20. Talanoa kilai levu. Na italanoa me baleta na cauravou cava? Prodigal son, e? O koya na gone cidroi. Dua na digidigi e cakava, se dua na vakatulewa e cakava o koya na siga oya, me lesu tale vei cei? Vei tamana. E? Sa mai sotava o koya na dredre, veiwekani lomani, ena yakavi nikua. Vuqa na gauna eda sa sotava tu na dredre ena noda bula, ena noda matavuvale, ena noda isoqosoqo lotu, se sega ni da cava? We didn't take our time to do what? Self examination. Na yakavi nikua, me vukei keda na Kalou. Se tabana cava ni veiqaravi o veiqaravi kina ena nomu matavuvale, ena vanua ni cakacaka, we have to take our time to do self examination. Rogoca na ka e tukuna. Mana, kerekere ni wilika mada mai vavalagi. Luke chapter 15, verses 17 to 20. But he came to himself and said, "How many of my father's slaves have bread enough to spare, and I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven before you, and one of your hired servants. And he arose and came to his father. But when he was still a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him. Amen. Tikina e 17. Ia ni sa kila i yalona tale. E? Na cauravou oqo e cava? Tale, o noqu ta e cava? E vakatamata cakacaka. Era kana, era mamau, e vo na kakana. Veiwekani lomani, ena yakavi nikua, vuqa na gauna eda se sega ni cava? Eda sa lai sotava tu na dredre me vaka na cauravou oqo. We still didn't take our time to what? Do self-examination. E? Rawa ni o dabe tiko ena yakavi nikua, kaya tiko Aunty Sai, veitautauvata kece tiko na ka eda talanoataka ena yakavi nikua. E? Eda rawa ni dabe tiko nikua, e so na dredre, e so na ka eda lako curuma tiko mai na noda matavuvale, noda bula ni vakawati, ena noda bula ni soqosoqo lotu, se na tabana cava eda veiqaravi kina, eda sa kauta vata tiko mai kei keda vica vata na yabaki. De kena yakavi, na yakavi nikua, se kena siga nikua, ena loma ni macawa oqo, tovolea mo masulaka vua na Kalou, na cauravou oqo e cava? E kauti koya tani mai na vanua oqo, baleta ni sa vakila o koya ni sa cava? Sa lai kana sara tu ga vata kei ira na vuaka. E? Veiwekani lomani, ena yakavi nikua, veibolei keda na nona bula na cauravou oqo, e tara na gauna me vakasamataka na ka e lako curuma. E? So vei keda eda cati ira tiko mai na wekada na loma ni cava? E? Au kaya tiko na nominating committee. Oqo e dua na vanua eda laurai kina na cava? Na kena keli mai na sui mate. Io, kedatou sa voleka ni cava? Ni tou lako i lomalagi, tou se cava? Tou se kauta tiko ga mai na nona bula ca e dua na tamata. Sa kena gauna meda cava? Meda dikeva na noda bula. Kevaka sega, na bai ni vuaka o tiko kina ena vica na yabaki sa oti, ni vosota mo tukuna na vosa oqo. O na tiko ga kina me yacova na cava? Sa kena gauna me kedatou sa digidigi me vaka na cauravou oqo, lako tani mai na bula oqori. Baleta na cava? Na tama ni gone oqo e sega ni cava? Lako ena vanua tiko kina na gone. Na Kalou e waraki iko tu na yakavi nikua. Sa kena gauna me daru dikeva na nodaru bula, na bula ca daru bula tiko kina, se cava na ka daru lako curuma tiko ena yakavi nikua, sa vakayabaki beka. Sa kena gauna me daru dikeva na nodaru bula, daru masulaka vua na Kalou, me vukei kedaru na Kalou me cava? Me daru cakava e dua na digidigi, me daru lesu vua na Kalou ena yakavi nikua. Talei na italanoa me baleta na cauravou oqo. Kei na kena italanoa, na gauna e sa bulia kina e lomana me sa lako, e a tu cake ko koya. E? E a tu cake ko koya me lako, me cava? Me lesu tale vei tamana. Veiwekani lomani, na self examination e yaco kina na cava? Na bula veisau. E? Kevaka o sa vakatulewataka e dua na bula ca o lako curuma tiko ena yakavi nikua, sa kena gauna me daru masulaka vua na Kalou me cava? Me vukei kedaru na Kalou. We have to make a change. Veisau na gaunisala. E? Veisau na gaunisala ena yakavi nikua me rawa vei kedaru me daru cava? Me daru vakila na veiciqomi ni Kalou ki na nodaru bula. Au vakasamataka na vunau ena siga levu nikua. Sa rui bibi na bula ni veivosoti, se vakacava? Dua e caka ca vei keda, e? Eda kauta vata tiko kei keda. Kaya na ivunau na siga levu. O lomalagi e yawa vei iko kevaka o cava? O sega ni vosota na wekamu. E? Kevaka o sa vosota na wekamu, sa qai rawa vua na Kalou daru mai qarava tiko na yakavi nikua me cava? Me vosoti kedaru. Taro e veitarogi keda kina na yakavi nikua. Ke rawa meda na dabe, meda vakila, meda taroga eso na taro. Vakacava tu mada na noqu veiqaravi kei na Kalou oqo? Vakacava tu mada na ivakarau ni noqu soli ka? Vakacava tu mada na ministry e kacivi au kina na Kalou ena yakavi nikua? Vuqa na gauna ratou qai leqa ga ratou na tabana ni cauravou kei na goneyalewa, tu sa cava? Dusi na isoqosoqo lotu. E? Tabana cava ga. Sa kena gauna meda sa cava? Dui dabe mada na nona dui tabana. Dua na ka meda na cakava, meda cava? We have to do self examination. Sa Vakarua mai 10 na noda soqoni ena yakavi nikua. Au gadreva meu bolei keda ena vuku ni vakasama oqo. Kauti keda lesu tale ena vuku ni matai ni noda tikina, na karua ni Korinica na kena wase 13 na tikina e 5. Ena yakavi nikua kaya tiko vaqo na kena rogo. vakabolei kemudou. Dou sa sega beka ni kilai kemudou, ni sa tiko kei kemudou ko Jisu Karisito, de dou sa sega dina ni vakabau. Sa dua na itukutuku bibi e tiko ena vuku ni tikina oqo. Vuqa na gauna eda dau taura tu beka vakamamada na vosa ni Kalou, sa kena gauna meda na dikevi keda ena yakavi nikua. I vei na vanua o sa tiko kina? Mate sa cava? Sa takoso ena veisiga. Vakacava ke kaci na Kalou ena yakavi nikua? Sa rui ka bibi meda cava? Meda dikeva tiko na noda bula ena yakavi edaidai. Kaya tiko na otioti ni tikina ena yakavi nikua, na kena icegu i ra, de dou sa sega ni vakabau. Sa rui bibi na vakanananu oqo ena yakavi nikua. Bolei tiko na noqu bula, au gadreva mai bolei keda. Dua na ka na noqu masulaka tiko mai na itukutuku oqo baleta ni cava? Vuqa na gauna o keda na lewe ni lotu eda rawa ni va-master beka, va-degree ena vuku ni kena cava? Dikevi e dua tale na bula ni tamata. Ia mo taura na gauna mo dikeva na nomu bula, sa bau ka dredre. Sa kena gauna, veiwekani lomani, vakacava ke kaci o mate na loma ni macawa oqo? Vavinakataka na nomu veiwekani kei na Kalou, na nomu bula kei na nomu matavuvale, na vanua o veiqaravi kina. Ke dua na ka me daru cakava ena yakavi nikua, me vaka na nona bula na cauravou oqo, sa lai tavutu, e cava? Sa qai dikeva o koya na nona bula. Vinaka cake meu cava? Meu cakava e dua na veisau meu lesu vua na Kalou se meu lesu vei tamaqu. Sa via mai tini ena noda matavuvale, ena noda isoqosoqo lotu, ena noda tabana, cauravou kei na goneyalewa, na tabana ni women ministry, se tabana cava ga. Sa kena gauna meda dikeva na noda bula, o keda na veiliutaki, o keda na lewe ni soqosoqo, dikeva na nomu bula, baleta ni cava? O iko ga vakataki iko o na rawa ni cava? Walia na nomu leqa. E sega ni cici mai na tama ni gone oqo me mai walia na nona leqa na cauravou oqo. Ia o koya ga vakataki koya e cava? E cakava o koya na self examination me rawa kina vei koya me lesu tale vei cei? Cava na vanua daru sa lai tavutu kina, daru sa sega ni kila na ka me daru cakava. Na cauravou oqo e cava? E digitaka me veisau mai na gaunisala sa muria tu, me lesu tale vei tamana me rawa ni cava? Lai bula marau. Na bula marau e vakarautaka vei kedaru na Kalou ena yakavi nikua, ni daru sa digitaka me daru cava? Me daru cakava e dua na veisau ena yakavi nikua. Sa noqu masu ni na veivuke na Kalou ena vuku ni tukutuku eda sa mai rogoca rawa ena yakavi edaidai. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni nomuni vosa vei keimami. Keimami dabe tiko ena yakavi nikua, vuqa na gauna keimami dusi, keimami vakalewai ira na wekai keimami, o ira keimami lotu vata, na neimami matavuvale. Sa kena gauna, Turaga, me keimami dikeva na neimami bula ena yakavi nikua. Se keimami sa tiko na vakabauta se segai. Kevaka e sega, Turaga, ni vukei keimami ena yakavi nikua. Keimami sega ni vinakata, Turaga, me yaco mai na siga oya, Turaga, me keimami sega ni wili ki na nomuni matanitu. Ni ke dua na ka me keimami vakayacora na loma ni macawa vou oqo, me keimami dikeva na neimami bula. Vinaka vakalevu Jisu na nomuni Kalou, daru na masu. Vakasukai tiko vei kemuni na cecere, na dokai, na rokovi me nomuni tiko ga, Jisu na iVakabula. Jisu na iVakabula.